Yn y fideo hon, rydym yn mynd i edrych ar ffwythiannau bach yn bellach. Yn tro yma, rydym yn edrych ar ffwythiant sydd gyda mwy nag un mewnbwn. Rydym yn diffinio ffwythiant, ffindio swm string, sydd gan 3 mewnbwn, x, y a z. Colon. Ac y tro yma, rydym ni eisiau rhaid return z adio str bracedi x adio y. Mae str sef string yn newid rhywbeth sydd o fewn y bracedi o math arall i string. Rydyn ni am alw'r ffwythiant gyda'r mewnbwn 1, 2 a helo. Ac yn ei redeg, dyn ni'n gweld bod wedi adio z sef helo i swm 1 a 2 wedi newid i string yn 3. Felly gall ddefnyddio mwy nag un mewnbwn gyda ffwythiant. Gall hefyd rhoi rhagosodiadau i ffwythiant. Gall wneud hyn drwy roed def rhagosodiadau ac rydyn ni'n rhoi rhagosodiadau gan roed x yn hafal i 5, y yn hafal i 1, z yn hafal i string helo. Cromfacha a return, yr un peth â cynt, sef z adio string o x adio y. Ond da ni'n galw'r ffwythiant tro yma. Rydyn ni'n rhoi cromfachau gwag, gan fysau'n defnyddio rhagosodiadau rydyn i'r ffwythiant yn flaenorol. Felly yn rhedeg, rydyn ni'n cael helo 6. Os ydyn ni eisiau newid un o'r rhagosodiadau, gall wneud hyn gan roed rhagosodiadau. Ac yn y bracedi, os ydyn ni eisiau newid x i 3 yn lle 5, gall roed x yn hafal i 3, ac rhedeg ffwythiant sydd yn rhoi helo 4, sef 3 adio 1 yn lle 5 adio 1. Gall hefyd newid gwerth z gan roed z yn hafal i string newydd, sef cath. Da ni'n cael cath 6. Gall hefyd defnyddio cyfansoddiad o ffwythiannau, gan ddefnyddio ffwythiant cyfansoddiad gyda mewnbwn o s. A dyn ni am diffinio t yn hafal i pŵer 2. A wedyn roed return rhagosodiadau ac rydyn ni'n roed rhagosodiadau o x yn hafal i s ac y yn hafal i t a dot upper bracedi fel y gwelwn mewn fideos blaenorol. A fel da ni'n rhedeg hwn, does dim byd yn digwydd fel ddisgwylir, ond gan alw'r ffwythiant, gyda mewnbwn o 5,
rydyn ni'n gweld bod yn rhaid helo 30, sef y ffwythiant ragosodiadau, gyda ragosiad x yn s a ragosodiad y yn t dot upper, sef newid bob dim i brif lythrennau, ac dyma'r allbwn rydyn ni'n cael. Yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar ffwythiannau sydd yn cymryd mwy nag un mewnbwn, ffwythiannau gyda ragosodiadau, sut i newid y ragosodiadau, ac sut i ddefnyddio cyfansoddiad o fwy nag un ffwythiant gyda'i gilydd.